bari matuma kurusar aphan latuma bang arong kiri dampen long un edaji apot itum bidi kanglim pen claim nang pu pensi laso BJP RSS atuma bang karbia khe ke pavirja phan kurusar atuma phan suri kep amen pen suri kep kipi pen ajoksi karbiang long aron bari makurusar bangko ando make government atum non alis long erlo la pena tangka ta idhek tum han pilota hailo stami laso tangka kipi pen koson lo latum ko an ring meji itu labang solong ta ilitum matha memelo laso suri kep nili jungjung kachini ta mateng leputang te laso suri kep la kurusar atum phan aron barim tum han kipi bang ke la ke BJP RSS atum bidi kanglim athema UCC uniform civil ko jong si nangka implement lo liputang te ilitum choarkli chope jolong lelo jong si so der liputang te no so wa hota ilitum sangelang pi pudoji sekechak pi pudoji sidami hala so por ke la non MLA jong si BJP tum nang ke hai lo liputang te la UCC ka implement lo tang te la so karkli ka phejota hala so hulong lelo koson si long ke long lelo pulotang te hala kurusar atuma phan aphai bangko andoma ke latum aphai and lablo government atu la so suri ke pena joini enge mohala so implement tang elo liputang te rong along police atu thana pen VDP pudoji la so VDP abang konasi kurusar ke doma hala dag VDP atum phan bi po se karkli thek long te photo en po video en po la so video a photo thana long nang lo plot po karkli ka phe jo to phan loge thana pen police atum gari dam si atum phan ne po